Nej nug hais tias peb nyob pem tsev es peb ua dab tsi ua cas peb ho tsis mus koom ti no? Peb nyob pem tsev ces peb lub koom ti yog lub no ntag na. Peb lub koom ti ces peb niaj hnub niaj hnub niaj hnub ua zoo li no lawm xwb ntag cov phooj ywg. Tsis ua ces tsis tau noj, yuav tsum ua thiaj tau noj, ces kuj ua zoo li no xwb. Muaj ib txhia hais tias peb ua kab tsib peb ua zoo li cas ua, peb ua kab tsib ces kuj ua zoo li no, peb ntiav maiv coj mus ua kab zoo li no, peb thiaj tso ib tug ib tug tso hauv na. Ib kab ntawm no ces peb tso ob tog txog peb tog ces thiaj li tuaj zoo thiab ntag. Ho yog tias nej tias li ua kab tsib es ib nkawm niam txiv ntawd ua puas tau, peb ua tau kawg tab sis peb yuav tsum ua pab pawg no xwb, pab pawg no cov tib neeg yuav tsum yog 20 txog 30 tus peb thiaj ua tau na, vim yog cov no ces kuj ua tseg tsis tau ntev thiab peb ua kiag cia li tso saum tsheb coj muag xwb. Cov no ces kuj poj niam ua tau txiv neej ua tau, me nyuam thiab uas cov neeg laus kuj ua tsis tau thiab. No na muaj zog kawg, txiv neej kuj ua tau, poj niam ua tau, tab sis yog sab kawg thiab. Nej nyob nram koom ti nej tias nej sab no tab sis peb kuj sab tshaj plaws vim yog pem tsev no ua mus tsis tag li, tag kis sawv ntxov 3 caws twb sawv lawm, mus ua tshais noj kom kev zuj zuag twb tawm teb lawm thiab, ua tav su.